Achiri achiri anlo akhehiti kanohok. Longsing Phangcho aphan basapo aman kebatpon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Serena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kheroni Southern Range Forest keparlo Jengkro arong along nampi ingnar kaphirno ajok achiri achiri katiki anohok chopi tekanglo. Bangso ajoine sai katiki arat atum pen kaningripon alam ke nok katikiji aphan bang along tangka maha choramchot pensi nok katiki lapen bangso nok chojor cholang pensi keram atangka kachitu-iji aphan tikilo. Bonta kopai kelangno ajok tove ajo nampi ingnar ahur Kheroni Jengkro arong along lutdamchok ajok achiri achiri anok chotekanglaplo pusi pachinipon. Lapen bangso nampi ingnar rong arlo lutdamchok pen nok kecho alam aputhak Forest Department along birta pachinidet aphi ta inut forest saikhi saiphu atum adim aklong along anta humri dam bang anta ave. West Karbi Anglong pen Jairam Kathar report. अब सरकार से हम लोग को तो यही अनुरोध है कि सरकार हम लोग के इसका खेती का पूरन दे ना। अब तो नुकसान हम लोग का हो गया है, कर्ज लेकर के हम लोग खेती करता है और हाथी ये सब खा जाएगा तो हम लोग कहाँ से चुकाएंगे? आपका खेती कितना नुकसान हुआ है? 5 बीघा से ऊपर हो गया। 5 बीघा से ऊपर। कब हुआ है ये? रात में। रात में हुआ है। हाँ। ये इलाका का नाम क्या है? जंखरो। जंखरो। हाँ। जब हाथी यहाँ घुसा है, हाँ। आप लोग वन विभाग लोग को जानकारी दिया है क्या? वन विभाग को तो हम नहीं जानकारी दिया, लेकिन कोई ना कोई तो दिया होगा जरूर कि इधर हाथी आ गया है। हाथी आ गया है। अभी जो नुकसान किया है, हाँ। वो कुयर आप लोग क्या करेगा? वो कुयर क्या करेगा, अब ले जा करके चिपाएगा, थोड़ा थोड़ा निकलेगा, एक दो टीना तो चिपाएंगे। काट छिल रहा है। Laram Tisso arong amekar Longsing Phangcho aphan Chinthong Pinpo Karbi Recho ahin pen basapo aman kebatpon. Apotsi bangso aman kebatpon nangkok alam pulote hako pen angthun vangjir Karbi Honghari atum aron atang padoverji mate rong rup paklar mesen pen pangri pangdonpon pameji aphansi kebat mate ke-e kesongpon. Bangso along vomut vokan lapen rumpi angthin ta mesen, akai dingpi along mesen pen rong rup mekar methur ta chari chalongpon thekji pusi than pachinipon. Lapen Laram asarthe Harsing Tisso kethan ateng ke rong kachokim along sai amu kacherap kachetodunji aphansi basapo habe arpu batpon nangkok puta lamthe thanpon. Labangso amei along kachetongdun apinpo lake Chinthong Lindok, Borpator, Nongpli Lindok lapen Bey Habe lapen rong asar lapen kethe kiding atum chetongdun pen an esan rat pen chorap phruisi labangso amei ingsamjin pen pechunpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse lapen Dongkamukam pen Budhor Bey report. Pini ladak nangli rong along laso ke-e aphuthak nangli asap asap nangthan pachini. To, nanglitum news, Lamalong News lapen Karbi abirta atum pen nanglitum nangkarju thek apot, mate nangkarjulongpon atum anta chorolo. Lasi dak neli men ke Laram Harsing Tisso, Laram arong asarlo. Lasi laso basapo ke-e nangkok alam angsonlo. Rong ke sar det ta klem-et un-e do mate. Amatsi la adonlo, lasi mekar methur katerai mate rong asar along kacheraprap ari ar-e lo basapo ke. Lasi pini pen le kapinchong kali, ilitum ke hako Chinlong Recho arni pensi kapinchong. Lasi neli ta puthot, lasi pini ta, lasi alangliphan akehai Longsing Phangcho basapo lasi pache-e toilo, lasi neli pen kacherap kachetorap ari lo. Lasi kadokave lasi neli ahin pensi hanglo, Karbi Recho atum le nangpethe nangpedingot lapen ilitum ke hako pen ta aron atang ateng pen nimrakhom kadokave arnam ahirjume hanglong rapet lapen alangli ta klem-e dam-e nangji pu pensi Karbi Recho atum aphan hang pensi alangliphan manpeng piponlo. Neli ahin pen abang ke lalo aphrang neli pesar Borpator, mane, Basapokhi lang, Basapokhi pensi. Anke neli pesar abang pinpodunjilo. Pinpodunji pen aphi neli sarbura Harsing Phangcho abang basapo dengdun thulo. Laso pen akai non damlo, lapen non abang aro neli aso, Longsing Phangcho abang non neli abang arpu chohangdunlo laso abha. Mane rong rup sar basa. Sarthe det ton, mane rat det mekar methur don phlikep phokep do. Rong kontur nangji lang nangji, kruk chinom nangji pusi. Neli ta sar lar pen chingvai mate Habekong Harenkong sorkari bomra pen chingki chingvai sarsi. Neli ta pini laso aman Lindok Pomar atum along chohangdunsi nangpethe pidinglo. Chorolo la Chinthong Karbi Recho alangli Hemari Hanse alanglitum si nangpethe nangpeding laso aman apeng nang-e nangsomlo pini. Lasi alangtum aphan ta chorolo. Keklem kachechak. Oh, laso lo hela ta ithelo hedeng, ahoklo. Neli aman pengdengdet pen puseta, ahoklo neli ta isi rong rup ta neli ta un-an abangke peklar ponpo, mekar methur pen seta, rat det pen seta, neli ta pangri pangpon ponpo, ning isi dolin ponpo. Lapen kurma kaja alam abangke apavepo, mane ingsamjin un-an pen ta keklar nangji aphan rong rup thethu nangji ansose aphan neli ta mekar methur pen ta than chebere ponpo. Hala be rong rup mekar methur atum ta neliphan aso aman apeng ta nangpethe nang, nangpedinglo nang, neli ta pethe peding mane ta inghon ingjin ponpo mekar methur rat det riso ejang klengdun klengsar atum pen sangho hajar pen seta. Itum Malong News mate Karbi News kevang thek apot alangtum aphan ta neli isi chorolo, kardom. Hem along kopi asai dosi lapuson chingrum nangkoklo, labangso aphuthak than pachini. Pini ladak kachingrum nangkok abang lasonlo. Longri longpat sorkari bo kamra pinpo abang, neli dokthom kachetong-i nangkok alamthe abang lapu helo. Athe nelitum ene basapo si khiji damji pusi nelitum basapo ke-e. Nangli rideng pensi laso aman batponlo ma? Oh, nelitum Lindok kethom pensi aman batponlo. Ne, question da nelitum ta arjure. Lasonlo, vo nangkok athe abangke athe isi basapo ke-e ke vo ijon nangkok, lapen longhong ijon nangkok. Ene akan lang nangkoklo. Nangthan un daro nanglitum mane ani. Pinpo atum dak kevang nangkok lapen longri longpat, Boromra basapo rong asar asar achom aphang kachetong nangkok athe ke, je latum apo ahut abang basapo si khi. Basapo khilo. Amatsi laso asarbura abang arnam hangpondetlo, laso buduli abangke ene nelitum pinpo aphansi asopo akleng abangsi che-e chesompo nepo buduli. Anpen lapu dada ke Laram ene Tuso arong he. Tuso asarthe arong abang mane amekar ongtang. Don pharo ta lekaiji anke labang ta anvet chukuntur un-e. Pulo tangte halaso abasapo akesar apharman nangli ahem aripo le che-edunlo pusi Laram asarthe abang ta haladak Lindok bang athom aphan nangtum le vangoi pusi nelitum si to dap ke-e kesomlo. Laso aman apeng kepilo. Oh, laso aman apeng kepi abangphu inut kedoji laso amen nangtum pachini. Lake Lindokpo lo. Latum pulo Lindokpo mane aman apeng pinoi pusi Lindokpo ahin pensi aman apeng kepilo. Lindokpo. Chinthong Lindok. Hemari Hanse. Anpen neli abangke pu Abudikar ason le ho. Abudatan lo jalo. Amat neli abangke lahai jutang ibat lang-un tha Lindokpo along. Emo konane kelele phu phedona pu neli ben abangke neli ke dak Chinthong Borpator lo. Ane la ke-e kesom ahut la vomut vokan sitame kelang do, labangso vomut vokan ke koson ne keme? Laso vomut vokan ke nelitum aphrang phrang ke-e kesom bom ateng pulote dorbar si pangno sap apot. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.